Oke, bertemu kembali di channel Binangun Komputer Laptop. Kali ini saya akan memberikan tutorial cara upgrade RAM laptop Lenovo ThinkPad Z61 ya. Dalam mengupgrade RAM laptop ini kalian harus membuka frame atau casing bagian mousepad ini ya. Caranya kalian harus mempunyai obeng plus kecil dan menonton konten saya ya. Cabut dulu adaptornya dan baterai jika baterainya masih berfungsi ya. Nah, buaknya pelan-pelan ya teman-teman. Ini tinggal ambil aja biar nggak mengganggu. Nah, ini di sini posisi RAM-nya. Nah, misalnya kalian ini kan udah dibawa dari pabrikan 2GB 1GB 1GB ya. Saya mau nambahin biar jadi 3GB. Saya nyari RAM dulu. Oke, saya udah dapat RAM yang 2GB 1 keping ya.
cara masukkannya, oh ya, ini RAM-nya DDR2 ya jenisnya ya, jadi kalian harus mencari DDR2. Nah, cara masukkannya, paskan di posisi soket mainboard ya. Kalau sudah pas, tinggal dorong atau tekan ke dalam. Nah, setelah posisi begini, tekan ke bawah biar ngunci ya. Nah, ini satu lagi biar 3 GB. Nah, kita coba dulu sebelum